Heyrðu, þá vorum við komið hérna í þennan glæsilega Suzuki Swift, hérna sem við erum að reynsluaka í Bordeaux í Frakklandi. Við erum hérna í einu flottasta vínhéraði í heimi og það nú ekki mikið af sem sagt vínviði hérna núna, en það ekki nema rétt að hefjast apríl hérna eftir nokkra daga. En við erum að prófa hennan sprungunýja bíl hérna og það alveg pottitt að hann ekki síðri heldur en forverarnir. Við erum að tala hér Suzuki Swift GLX bíl sem við erum að aka núna, hann beinskiptur. Hann með öllu þessu sem að við viljum sjá í svona nettum, já hvað ég að segja, fjölskyldubíl eða svona geti henta sem annar bíl á heimili. Þetta rosalega þægilegu bíl. Vélin í honum þriggjasílindra, 1200 rúmsentimetra, gefur 82 hestöfl og svo líka rafmótor í honum sem hérna undir farþegasætinu og hann til þess að hjálpa bílnum á erfiðum stundum þegar það verið að gefa inn og svoleiðis þá tekur rafmótorinn inn í með vélinni og þetta kallað mild hybrid kerfi og það sem svo sniðutt við þetta kerfi að maður finnur ekki þegar hann tekur sem sagt hybrid kerfi tekur inn í og finnur það ekki, það svo rosalega mjúkt. Nú, það eins og þú sért að akka mun stærri bíl heldur en þú ert að keyra og það svolítið þægilegt að sita í honum að því leitinu til að hérna til dæmis eru seturnar frekar djúpar. Það halda alveg ágætlega við, það flott sæti í þessum bíl. Nú, öll hönnun bílsins miðar að því að það sé gaman að keyra bílinn og við erum til þess hérna með Apple CarPlay og Android Auto kerfið hérna í honum og við erum að nota Apple CarPlay kerfið hérna til þess að akka eftir þessa leið sem að við erum að taka reynsluakstur á hérna í Bordeaux í Frakklandi. Það verður að segja því svo að þessi bíll ofboðslega mjúkur og þægilegur í akstri, virkilega skemmtilegur í akstri og það fer mjög vel hann hérna. Gott pláss, gott útsýni í gegnum framrúðuna og hliðarúna app-bitin hérna ekkit að trufla neitt útsýni hérna í kringum bílinn. Svo bara vinnslan í þessari 1200 rúmsentimetra vél alveg geggjuð. Mjög gaman að keyra. Já, þá vorum við komin hérna aftur í Suzuki Swift GLX sem hefur verið að kynna fyrir okkur hérna í Bordeaux í Frakklandi. Það Suzuki á Íslandi sem að bauð okkur hérna tóð sem að gerir kleift að við getum verkt ykkur rosa flottar dreppir af þessum nýja og skemmtilega bíl. Það sem kemur þægilega óvart, það eins og setir hérna í, já bara svona venjulega leigubíl. Það alveg rosalega gott pláss við nættur í. Kótaplássið alveg nægt. Sætin eru, það eru djúp sæti í honum, seturna ná vel hérna undir fæturna. Höfuplássið ljómandi og ég myndi alveg pottitt sita hérna alveg norðlega Akureyri inn og holli. Suzuki hefur alltaf verið með flotta liti á sínum bílum. Þennan bíl hægt að fá í 8 mismunandi litum og hann hægt að fá tvílitan líka. Nú 16 tóma álfölgur sem að prýða bílinn eru afskaplega flottar á þessum nýja bíl. Farangurs geymslan í þessum nýja Suzuki Swift með eindæmum góð. Við erum að tala 265 lítra og hún stækkaleg upp í 589 lítra ef sætin eru felld niður. Það hægt eins og sést hér á myndunum að fella niður sætin 40-60. Það eru ágætis tengimöguleikar í mælaborði Suzuki Swift. Við erum að tala USB-A og USB-C og 12-volta tengi. Síðan hægt að tengja Apple CarPlay og Android Auto þráðlaust við margmiljónu kerfi bílsins og þú getur ítt á venjulega takka en þarft ekki að fara á skjáin til þess að stilla miðstöðuna.